Ngaji, ngaji. Lele kata. Lele kata. Ayo, ayo. Ibarat tepung, kue paten lagi. Akeh tawon sing padha dadak. Ya, tugas dak banyak. Pak Titin masih di sana, ada kamera dia. Pak Titin. Tadi, iya. Pindah ke sini. Anu, milik ke kotak. Ini tugas. Ini. Sepeda motor lanang, cewek gaul, ayune sekabupaten. Pulo nak pegang. Thank you.